Аусура аҟны агәахәара сызҭо, бзиа избоит, сшьыжьхьа сызҿу ауп. Уи ауп сыԥсҭазаара зегьы зцу, даҽа џьара акгьы акы саламгаӡеит. Саныхәыҷыз Аҷандара са сахиеит. Саб иашьа ансамбль раԥхьа инышьақәгыла 21 шықәса индракны ара дкәашон, егьиуан, нас саргьы бзиабара сыман. Аҷандара ианакәызаалакгьы уи аҟазаратә даара иҳаракны иҟан, ахор ду ҳаман санҿыцәха, ахәыҷқәа рхор сыман, ашьҭахь сеиҭансызҳа, музыкальное училище санҭала, ақыҭа хор бзиа иҟаҵаны исыман. Ақыҭа хор абра Қарҭ иазгон, егьиуан, Қарҭ иргәаԥхаӡомызт, аха иқәырддиаан ҳаҟан. Сара ари ада даҽа уск саламгаӡацт, аррагь срымгеит, убиԥа заҵәык ауп, уара, уаб дыҟам, уан дыҟам, егьымырҳан, саб хьыӡ ду змаз Икәанмиха Цыргәыш дыҟан. Убысҟан ари аибашьра ҟалаанӡа авоенный училище ыҟан, Қарҭ абри арра ицақәогьы убра аспортсменцәагьы, аспортсменцәа ҽыбӷаҟазацәан. Аилагара иман ҳәа абыс сарҳәон. Аҽы шыҩуа абас амгәацәа дакәшаны, абни иҽы ширҩуа абас ҟазҵоз иакәын. Ансамбль ҭаацәарак ыҟан, ҭаацәарак аҿы еиԥш ус акәу ишыҟоу, ансамбль иалоу рызегь сисааӡаз роуп, ашкол ианалгалак иааганы, иазыҟаҵаны, нас программа иаласҵоит. Макьана исԥасҳәара, сцыркьуагьы уашәа сыҟаӡам, сиашан сааилат. Азал азна ыҟоуп, ахоргьы азна ыҟоуп, акәашацәа ракәзар ус, аӡӷабцәа ԥшӡаҟәаҟәраҵас зегьы. Уара еигәырӷьан, сшеигәырӷьоит ҳәа срыдгылан, исызраҳәаӡома? Ибжьнахра ҳазшоит, егьыс ҩнуҵҟала среигәырӷьоит. Хгьы-ҽынгьы убарҭ роуп сзышьҭоу. Творческий путь, который я прошёл, ну, безусловно, это с опытом, это очень много интересного приходит и так далее. Я больше умею, больше, как говорится, что-то сочиняю и так далее. Больше возможностей есть в смысле, в творческом таком плане. Лет 50, что в Сухуми живу. Всё время мне очень нравится, как приходить вот сюда на берегу, постоять, кофе выпить с друзьями, пообщаться, здесь все новости здесь услышишь и так далее. В общем-то, интересно, мне нравится очень.